Ürmetli ve sevgili vatandaşlarım! 1944 senesinde 18 mayısta bizim milletimizge qara kün keldi. Bu Rusiye devleti bir şeyge baqmayıp, cenk olğanına, adam yetişmegen, cenkte adam yetişmegen, askerlerini çıqarıp kelip bizim Vetanımızdan, bizim milletlerimizni, milletimizni Qırımdan çıqarıp, Özbekistan, Qazahstan, Ural dağlarınıñ içine alkitip taşladı. Ayvan dayın bu vagonlarnıñ içine yüklep, qartlarım, qadınlarım, balalarım alkitip bir şeyge baqmayıp bir ay yollar içine taşıp alkitip taşladı. Mında da kelgen soñ bir bir kimse yardım etmedi. Çoq adam, qartlar dayanmadı, öldi. Yaşlar açlıqtan öldi. Çoq hastalıqlar çıqtı. Hastalıqlardan kiçkene balalar dayanmayıp öldi. Amma bu sovet devlet ükümeti, Rusiye terrorist er vaqıt bugünge qadar qaldırmadı aqılında bizim milletimizni Qırımdan çıqarmağa. Bugünge qadar apishanede eki yüzden ziyade adam qırımtatarlar oturıylar. Bir şey, bir şeyden qabaatları yoq, olar oturıylar özüniñ Vetanına qaytmaq, qaytqan içün. Onıñ içün bu devletke bir işanış yoq. Bir kimse işanmañız olarğa, olarnıñ aytqan sözleri boş söz. İnşallah, öyle künler kelir, bir kün biz de epimiz Vetanğa toplaşır, qaytır. Men de apishanede edim. Men Server Mustafayev, Ruslan Trubaç, men bu balalarnen oturıp çıqtım. Seyran Saliyev, olarnıñ analarına, babalarına çoq sağ ol isterim aytmağa. O qadar askerlik balalarını östürdi, o qadar özüniñ Vetanını sevip, özüniñ milletini sevgen balalar. Onıñ içün Alla olarğa yardımcı olsun, tezceraq bu şeyleri bitirip, evlerge qaytmağa, özüniñ balalarını, qorantalarını baqmağa Alla nasip etsin. Onıñ içün bir vaqıt unutmaycamız, bir vaqıt toqtatmaycamız aytmağa balalarımızğa, torunlarımızğa, Qırım bizim Vetanımız. Bizim başqa Vetan yoq bizde. Biz qaytsaq, özüñ Vetanımızğa qaytmaya mecburmız. Ne olsa da dünyada, ne olsa da, o Qırım bizimki olacaq. Ne devletler kelip kiter, amma Qırım qırımtatar milletiniñ olacaq.